Ben je zo zielig, Jente? Ja. Ja. Nee. Nee. Ja. Ga je nog slapen? Nee. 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 D. Nee. Wat is nou weer D? Ja. Ja. Nee. Je bent echt heel zielig, hè? Ja. Ben je zo ziek? Ja. Oh. Moet je zo hoesten? Ja. Ah. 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 Nou, dat is toch wat, hè? Ga je nog beter worden?